Spinfest Aruba lo bay tuma luga dia diasabra, 4 di october y 5, diadomingo, 5 di october, na pista di Palo Marga. Pa e evento aki, nos tambe tin como e main event e tan famoso Ken Catra cu su team y tambe Lady Lames, no sa si mi ta pronuncia bon, mas Lady Lames, cu ta un mucha muhe mas popular tambe den mundo di spin, cu lo bay bin Aruba for di South Africa. Tambe nos lo bay tin Stunter 13, cu ta un professional, un world champion, cu lo bay deleita su stuntnan cu su motorcycle, cu lo bay ta presente aki tambe na Aruba y Stunter 13 tambe for di Poland. Mi ta kere Virgil lo bay papia mas over di contenido di evento, pero tambe nos tambe tin local drifters nan cu lo bay haci un competencia e dia ey y cual cu muchanan local, drivers nan local, lo bay competi contra otro. Manera John a caba di bisa, e tambe ta un magno evento cu nos ta bringando, hopi tempo caba preparando. Manera menciona, Ken Catra ta un campeon mundial, nan ta e campeon di Red Bull event cu nan a organisa cu tabata yama Imoto y te ainda no tin ningun pa por beat nan, dus nan ta campeon mundial di spin, cu ta algo hopi popular cu nan ta bezig cu na Africa y tambe otro parti di mundo tambe ta lantando cabes hopi, cu nan ta usando e BMW tradicional model bieu, 88 te 90 mas o menos. Nan ta modifica e motor cu esey nan prepara specialmente pa spin. Anto, asina nan ta diferente kenshi cu nan, diferente trick cu nan. Hunto cu nan tin un team hopi grandi, yen guy loco manera mi tin cu bisa, paso nan ta bula den di auto, sali di sunroof, un ta sali di baul, un ta core riba hood, core riba dak, dus e ta un locura total. Nan ta e campeon mundial, manera mi a menciona caba. Nos tin mas cu un aña caba bringando pa por haya nan, paso cuminsa, nan ta best of the best. Dus bo ta imagina cu nan schedule ta full di book, full tight. Anto, p'esey nos mester eigenlijk cambia fecha un biaha mas trobe pa nos por haya nan echt e temporada aki pa nos por haya tur dos fecha pa por pone e guy nan aki. Y nan ta biniendo, manera John a bisa tambe, cu Lady Lames of Lamis, no sa precies con spreken uit. Cu ta mucha muhe di 22 of 23 aña, si mi no ta era, cu tambe ta pertenece na team di Catra, cu tambe ta stunt cu BMW cu esey nan. Dus e tambe ta un show hopi tremendo, e guy tin un show hopi heavy cada otro, nos tambe tras cierto obstaculo na caminda, nan tambe buta fever reverse auto den dje, tin cierto cu nan pasa rond dje, dus e ta un show completo.